Agapunta na Basura Summit 2025 ni sayang kan iti Paway Ilocos Norte. Dito man iti report manibod kini Idol Glenn Batuyong mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Baligian na sayangkat ti munisipyo ti Paway iti Basura Summit 2025 ijay Malagip Integrated School. Anang tanda ti kaunaan a panagtataripnong akastoy nga gandat iti ili. Nagserbi ti summit kas may saan ang pateg a plataporma para iti pan nakapapigsa dagiti ganwat ti munisipyo iti panang manehar iti solid waste ken pan nakapabaro iti pan nakipaset ti komunidad nga agturong iti nadaldalos ken nataltalged nga Paway. Iti penangidaulo ti Municipal Environment and Natural Resources Office panggep ti nasaong aktibidad a bisitaen manen dagiti agdamang estratehiya iti panang manehar ti basura. Tamingen dagiti rumrumar akarit iti aglawlaw ken mangyam-ammo kadagiti baro a pulisiya ken programa a maitunos kadagiti national ken provincial a direktiba. Naipresenta pa'y dagiti update kadagiti agdama a pasilidad iti panagmanehar ti basura ken dagiti plano ti masakbayan agraman dagiti napapigsa a sistema ti panang monitor nainginget a kampanya ti impormasyon ken napalawa a panagkakadwa dagiti pagadalan ken grupo ti komunidad. Naglepas ti nasaong aktibidad babaen ti napabaro a karit manipod kadagiti amin a maseknan nga agtitinulong da a mangisugurado nga agtalinaed tinadalos na andor ken responsable nga aglawlaw iti Paway. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.